Зәңгәр экрандар янына иҫтәлекле ғүмер байрамын билдәләүсе бәхетле юбиляр Айҙар Сәлимгәрәй улы Усмановты саҡырабыҙ. Мораҡ ауылында йәшәүсе ҡәҙерле кешебеҙ Усманов Айҙар Сәлимгәрәй улын матур байрамы, 50 йәшлек алтын юбилейы менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ҡәҙерле юбилярыбыҙ, һиңә булған теләктәребеҙҙең иң мөһиме алдағы ғүмер юлдарың именлектә, һау-сәләмәт булып, бәхетле көндәрҙә шатлыҡ менән үтһен. Йортобоҙҙоң ҡалҡаны, ауыр саҡта таянырлыҡ терәгебеҙ булғаның өсөн, юғары маҡсаттар ҡуйып йәшәргә өйрәткәнең, тормошта үҙ юлыбыҙҙы табырға ярҙам иткәнең, белемле, аңлы һәм рухлы булырға әйҙәгәнең өсөн мең рәхмәттәр әйтеп, һинең алдыңда баш эйәбеҙ. Киләсәктә лә балаларыңдың, ейәнеңдең игелеген, изгелеген тойоп, ҡатының, әсәйебеҙ менән бәхетле татыу ғүмер кисерергә Хоҙай насип итһен. 50 йәш ул ир уҙаман өсөн иң матур мәл, йәшәр саҡтарың. Ҡеүәтләнеп алға ынтылған мәл, тура юлдан барған саптарың. Ғаилә йылыһы, сәләмәтлек һинең менән булһын гел бергә. Именлектә, ғаилә бәхетендә оҙаҡ йәшә, йәшнә был ерҙә. 50 йәш ул ир уҙаман өсөн имәндәрҙәй ныҡлы мәлдәре. Олатайҙар булып ейәндәргә татыу яҙһын йәшәү йәмдәрен. Иң изге теләктәр менән ҡатының Ләлә, улың Рифат, ҡыҙҙарың Гөлназ, Ғәҙилә, кейәүең Айрат, ейәнең Алмаз. Хөрмәтле Айҙар Сәлимгәрәй улы, юбилейығыҙ ҡотло, тыуыр таңдарығыҙ ҡояшлы, килер көндәрегеҙ аяҙ, өмөтлө, бәхетле, уйҙарығыҙ яҡты, күңелегеҙ тыныс булһын. Һин һорама бәхетлеме тиеп, һинең менән үткән ғүмерем. Мөмкин булһа ҡабат йәшәр инем, һин янымда булһаң һәр көнөм. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һин һорама үкенмәйһеңме тип, һайлағанға һине йәр итеп. Хоҙай беҙҙе шулай яратҡан бит, аҡ ҡоштарҙай беҙҙе пар итеп. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һин һорама һөйәһеңме тиеп, һине һөйөп үтер йылдарым. Бәхет нурҙарында ҡойонорбоҙ, бергә үтһәк ғүмер юлдарын. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым кабатлайым бәхетлемен булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йәшлектәге кеүек һөйөрмөн.